dobry. Jesteśmy kołem gospodyń wiejskich Polanki z Karsznicy, które działa przy Centrum Promocji Produktu Lokalnego. Przy Kole Gospodyń Wiejskich powstał niedawno teatr. Popełniliśmy do tej pory jedno widowisko. Teatr jest uliczny i wielopokoleniowy, ponieważ najmłodszy uczestnik miał 12 lat, najstarsza uczestniczka za 74, a spektakl, który przygotowaliśmy, był oparty na kaszubskim obrzędzie ścinania kani. Kania jest w symbolice kaszubskiej symbolem zła i odbywa się nad nim sąd, ścięcie kani. Zrobiliśmy to bardzo symbolicznie, jest to teatr uliczny. W naszym widowisku nie padło żadne słowo, wszystko oparte jest na muzyce, ruchu i tańcu. Chcieliśmy bardzo serdecznie podziękować komisji konkursowej, że doceniła nasze starania. Włożyliśmy naprawdę dużo pracy w to widowisko, więc czujemy się docenieni i dowartościowani. Dziękujemy serdecznie.